Ял хуҫалӑх, суту-илӳ, строительство, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти те. Нумай тытӑмра Чӑваш Енпе Мари Республики пӗрле килӗштерсе ӗҫлеҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев кӳршӗ регионта ӗҫлӗ командировкӑра пулнӑ май вырӑнти пуҫлӑхпа Юрий Зайцевпа килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫсене кӑҫал та малалла тӑсӑпӑр, ҫапла палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. Пӗр-пӗрин опычӗпе те малалла паллашӗҫ. Чӑваш Енри тата Мари тӑрӑхӗнчи нумай пӗрлешӳ пӗрле канашласа ӗҫлет. Кӳршӗ региона пылак ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт-турӑх тата нумай тавар ӑсанать. Вӑрнарти тата Шупашкарти аш-какай комбиначӗсем, «Букет Чувашии», «Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ», «Етӗрне сӗчӗ», «Вавилон», «Акконд» пӗрлешӳсем кӳршӗ регионпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗпе икӗ республикӑн тулаш тавар ҫаврӑнӑшӗ 4 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ку эрнере Мари Республикинче Чӑваш Енӗн инвестици ушкӑнӗ пулчӗ. Вӗсем «Метахром», «Таврида Электрик» пӗрлешӳсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Апла пулсан ку енпе те ҫыхӑнусем ҫирӗпленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Юрий Марков.